Ha mu nahane muinelo wo. Mwa silalanda sa mina, kona ku sa zo yahiwa sipatela se sinca, kono ku na ni mabulatwi a kuli masheleñi a uzwizwe, liyahiso ze ne lekilwe ki ze tula, ni kuli miezezo ya lika ne i si ka zamaiswa hande. Mu kona ku ziba cwañi haiba mabulatwi ao ki a niti kapa ki a buhata? Cwalo kona mo ka tahela katengo ka bubeli ka buikalabelo ke lu ka ambola za kona fa. Ofisi ya Mutatubi yo Muhulu, yena Auditor General. Ku tatuba lipalo ku talusa ka bunolo ku fiwa tumelezo ya ku tatuba mwa sebeliselizwe masheleñi, ili ku bona teñi kuli, 1, masheleñi a muuso a sebeliswa kwa ku leka lika kaufela ze tokwahala, ni kuli lika ze tokwahala feela za fumaneha ka nako ye li tokwahala. 2, mulelo wa sulezwi masheleñi wa petiwa. Ka mutala, lu nge kuli mu bata mukwakwa. Haiba ku suliwa masheleñi a ku pangisa mukwakwa, mukwakwa u lukela ku ba teñi masheleñi ha sa sebelisizwe. 3, masheleñi a muuso a itusiswanga kwa ku lifela lika kapa misebezi ye minde ka ku fitisisa fa teko ye nde ka ku fitisisa. Ka mutala, haiba mu leka siñoliso fa teko ya 1 kwacha, muuso ha u na libaka la ku leka siñoliso se si swana seo fa teko ya 20 kwacha. 4, muezezo o tomilwe wa ku bona teñi kuli lisupo ze bulezwi ze kaufela za beiwa mwa munahano u na ni ku latelelwa ki ba ba sebelisa masheleñi a muuso kaufela. Musebezi wa ofisi ya Auditor General, yena Mutatubi yo Muhulu, ki ku tusa batu ba naha Zambia, bona bañi ba masheleñi a naha, ku batisisa haiba be ne lu filwe buikalabelo bwa ku sebelisa masheleñi a luna ku mbweshafaza bupilo bwa luna kacenu ku fita maabani, ba ezize cwalo hande ka ku fitisisa ka mo ba konezi kapa ku tokwa, ili ku sebelisa masheleñi a luna ka tokomelo. Mwahalaa lika ze ñwi, mubatisisi yo muhulu u filwe maata ki mulao wa naha Zambia, 1, ku tatuba likwama za likopano za muuso, maluko a muuso, libaka ze zamaisa liprovinsi ni likansulu, ni likopano ze ñwi ze sulelwanga masheleñi a muuso. 2, ku fa liakalezo ku mueteleli ya bona za milatu, yena DPP, kapa kwa mapokola, ka za litaba kaufela ze ama misebezi ya Mutatubi yo Muhulu ze tokwa ku londota milatu. Hape mulao o bizwa Public Audit Act wa bu 29 wa mwa 2016 u fa Mutatubi yo Muhulu maata, 1, a ku kona ku tatuba libuka ze ñozwi, mapampili, lipiho, ni litaba ze ñwi, ni litukiso ze ñwi za masheleñi ze ama likwama za likopano za naha. 2, ku kona ku fita fa sibaka sifi kapa sifi sa nyangela seo litaba za sona li sweli ku tatubiwa nako ifi kapa ifi ye swanela mwahalaa lizazi. 3, ku kupa kuli a fiwe litaba ze tokwahala ku zwelela kwa batu ba ba talima za sikwama sa kopano ya nyangela ye sweli ku tatubiwa. Silimo ni silimo, Mutatubi yo Muhulu, yena Auditor General, u filwe maata ki mulao wa naha a ku lukisa piho ya Mutatubi, Auditor General, ye bonisa ze fumanwi mwa lipatisiso za hae, ili ku fa mina, na, hamoho cwalo ni liofisi ze bona za lipalo ze kona ku lu tusa ku bata buikalabelo bwa mo li ezelizwe lika. Litaba zeo li fa mina ni na bupaki bwa, 1, ku eza se siñwi ka za masheleñi a sinya-sinyizwe, 2, ku ba ni lipuisano ni ba muuso ni bayemeli ba mwa ndu ya milao ka ku itinga fa litaba ze filwe, ni 3, ku lwanela kuli ku be ni miezezo ye bolosozwi ni mihato ye tiile mwa litaba ze tungunuzwi ki Mutatubi yo Mutuna. Lipiho za Auditor General li lu bonisanga mo sebeleza muuso, ibe hande kapa maswe. Ki pampili ya butokwa ye mi konisa ku bonisa kuli mu bata kuli lika li eziwe. Hape ki pampili ye mi fa kolo ya ku ambolisana ni babusi ba mina. Lika zeo kaufela li tahisa kuli ofisi ya Mutatubi yo Muhulu, yena Auditor General, ibe ya butokwa hahulu ha ku taha kwa zwelopili ya naha ya luna.